Merdeka! Lapangan futsal kalangan. Sugra tu, sugra, sareng sami sugra. Di kan. Ya. Aduh, sugra, sugra, tiang, ya. Aduh, Betara sugra. Ki Joko Bodo hadir. Tapi luar biasa, akhirnya setelah sekian lama, polih tiang malih ngaturang ayah riki ring Kahyangan Dalem. Wih, luar biasa, Ida Betara niki sehat-sehat karena KFC deket. Jam-jam isi watangan, pokoknya bangké dini kan bangké spesial. Sing perlu masang karpet, padang. Suasana merdeka, pang milu kemerdekaan, pasangin masih TV ini begitu. Yang ada nyama di Sulawesi itu masang bendera putih merah, nih. Boleh lah zaman jani kéweh, ada. Gumi merdeka 80 tahun kita sudah merdeka, tetapi apakah kita sudah merdeka secara prinsip, secara seni, secara budaya, apakah sudah merdeka? Kondén karuan. Membuktikan itu kéweh-kéweh zaman jani itu. Boleh dia mau berpikir kén gumi jani. Uli semengan. Lomba, berbagai macam lomba. HUT kemerdekaan benehné niki ring Sanur ngaé acara khusus lomba watangan. Karena itu uni semengan lomba ngejuk kucit ada, lomba ngejuk lindung ada, lomba panjat pinang ada, lomba watangan ada, ajak lomba kerauhan. Kerauhan terbaik akan mendapat program wisata menginap 2 hari 2 malam di Nusa Lembongan, ngelangi uling Sanur. Pakaian spesial. Makanya kurenan jani semangat, bendera makeber. Merah putih, soal mobil misi merah putih, dagang apa merah putih, kayang segehan merah putih. Beli minuman, kayang minuman merdeka, Soda Gembira, merah putih, merdeka. Iwala titiang bukan merdeka hidup cara jani ngiring semeton sareng sami, Ratu Surya titiang, Singgih Branda, Sedahat, Maraga Suci, sareng sami dané jero mangku. Nah, anggon-anggon kendel-kendel di awak ini. Yén moné di bakti semetoné sareng sami, yén moné di girang iragané ada di Bali, napi malih di jagat Bali né pamekas, sing nyidang otak. Bali itu tenget saja. Bali itu sakral seken. Bali itu pingit luar biasa. Maka nak Bali zaman pidan tuh beda kén nak Bali zaman mangkin. Yén nak Bali zaman pidan sing perlu moda melaksana. Yén zaman mangkin harus moda. Yén sing viral, sing terkenal, sing karena sakti. Itu jadi, wah, akun khusus balian liu, akun khusus jero liu, akun khusus magenep jadi. Kayang akun khusus maling ada. Makanya kéweh né jadi tenget, makanya poléng tenget, makanya kurenané pang sing mamitra, kamen poléng terus aluk. Ukuran yang itu kamen poléng selalu. Ngedéng-ngedénang bawang. Hah? What are you talking about? You know, Sanur is one of tourist object in Bali. Wih, Indonesia. Apa? Harus bisa ngomong bahasa Inggris, ci liwat dini. Di Sanur? Ya. Harus bisa bahasa Inggris. Nuk ada di cang. Iya. Cang di Griya Santrian nguruk bahasa Inggris bilang. Makanya cang di ngiring Atu Aji. Atu Ajinya. Atu Aji Kumboyana. Makanya di apa? Di Puri Santrian. Di Puri Santrian? Cang pegawai resepsionis bagian kuk. Dija ada resepsionis bagian kuk, kuk di belakang di kicang. Tu Aji mau pica gaé, Ji, betawa kan sing bisa bahasa Inggris, Hah? Resepsionis ngoyong tapi bagian kuk. Sing ada unduk. Adi sing. Kuk di belakang, bukan masak, kicang tuh. Cang di muka ngoyong, asal ada tamu teko. Terus yang bagian kuk. Cang gaé ngayah di griya nyampat semengan kéné. Sedang dua nyampat jeg turis teko. Kemudian? Wéh, teko turis uli uli langit, sret. Oh, halo, gitu ya. Cang ada di sini bisa bahasa Inggris. Bisa. So, hello, gitu ya. You know lapangan Puputan Badung? Gitu ya. Ci takon gitu. Cang takon. Oh, yes, yes, you lempeng awak. Bahasa apa lempeng? Go ahead, go straight. Hah? Go straight. Yang penting dia ngerti ke lima cang, you lempeng awak. Betul. You not Tanjung Bungkak. You not Tanjung Bungkak ini. Tepuk, tepuk. You not Tanjung Bungkak, you lempeng again. Ya. Or you nakel tengawan. Bahasa Inggris apa nakel? Yang penting dia ngerti bungut cangé. Begitu. You lempeng again, ya. Iya, you paling, you metakon again. Ini tamu nih, wow, kamu orang Bali baik-baik. Oh. Tapi luar biasa, tidak apa-apa, sayang bahasa Inggris you penyah lating. Langsung dia bilang, "Oh iya, penting saya orang Bali ramah-ramah." "Oh, very good, very good. It's for you," gitu. Apa sih, Bang? Dolar. Pis dolar. Oh. Pis gedé tau. Sing biasa, monto sing gedé. Sing maksudnya nilai tukar ini gedé. Oh, begitu. It's for you gitu. Bahkan 10 dolar. 10 dolar. Oh, kéné cang. "Oh, thank you, thank you," gitu. Baru tolih cang. "Oh, no, no, you up again, you up again." Adi apa again? This is a jinah you palsu. Adi palsu aja. Isi tulisan. Apa? 10 dolar. Sing ten, 10 dolar. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. 10 dolar kan 10 dolar. Sing 10 dolar. Cang be nepukin ané maan dolar, ci apa cang? Ci. Cang bengkungin ci tuh. Oh, 10 dolar tepuk cang. Ya, ya apa kan? Gitu. This is a jinah you palsu gitu. Oh, no, no. Saya orang barat jarang berbohong walaupun ada yang bohong apa-apa. Tapi saya sebagai orang yang sudah lama di Bali, saya 15 tahun di Ubud tidak akan pernah berbohong. Kamu bisa pilih. Apaan sih? Pilih. Buka dompet. Ané paling gedé sih. Urusan, misi pis dolar, jemak cang, besi jemak cang. Apa? Ané 1 dolar. Adi jenik tau? Itu ané asli. Ini asli aja. Isi tulisan. Inggih. Oné dolar. 1 dolar. Hah? Tulis ini. Oné dibaca one. 1 dolar tuh ada 1 dolar plus jenik tau? Cang nepukin oné dolar, the United States of America. Eh, mani-mani yén ci dot ngomong bahasa Inggris, melajah malu. Cang mau kena melajah bahasa Inggris, sing bisa-bisa. Wéh, yén dot bahasa Inggris dot melajah. Oh, mesti ke kursus, lalu kita belajar dari keluarga, apa cukup? If you good, Nah, if you would like to speak in English well, we starting from the family. Nah, ketika kamu ingin belajar bahasa Inggris yang bagus, belajar dari keluarga, starting from a family. Family. Jadi, cara ngomong, dari ngomong keluarga. Bapak, bapak. Kalau tambahkan der. Maksudnya? Papa, father. Mama, mother. Waduh, gitu. Halo. Adik, other. Tumben nih ngajang nih. Oh, dah. Kakak. Kader. Adi cerita si anu. Keluarga. Kalender. Oh, tambah er, er. Cara kéné, cara, oh. Yén sing ngidang bangun, bungker. Besik tuh. Ada cara penabuh. Penabuh. Yang di Bali kan ada penabuh. Oh. Yang di luar negeri ada band, grup band. Grup band. Pemain drum. Apa namanya? Bahkan drummer. Yang jadi pemain kendang. Kendang. Oh, saja. Halo. Pemain jegog. Jegog. Pemain gangsa. Gangsa. Pemain kecek. Kecek. Pemain nabuh watangan. Belegenja. Cara ngulu-ngulu nak belum. Tapi saya punya angon R. Terus yang gonya. Ada angon is. Modelnya. Pemain gitar. Gitaris. Oh, dua. Pemain bass. Basis. Oh, dua. Cang pemain vokal. Vokalis. Oh, pemain sipil. Sipilis. Si kadang saya ke ee. Nah, nya jangan asal ngomong ik, ik itu bah artinya. Bah, ya. Iya, nak bidan tuh ada punyanya misi tulisan ik berarti bah. Berarti yang kamu? Asal aku misi ik, ik, bahang gue buat itu. Sing gitu. Makanya yang di jalan aku ngomong, "Wah, kita toleh di balik berago bah." Nah, ada mas tengah gitu loh. Tapi luar biasa. Oke. Demen cang. Oke. Para pesu, ada yang nyanggra pertama adalah ibu-ibu, istri-istri, cewek-cewek cantik-cantik. Weh, yang di sana sing ada nduk sih cara. Apa ranang cang demen? Apa ranang? Karena segala sesuatu mendapatkan sentuhan dari seorang wanita akan terasa indah. Berbeda. Berbeda. Indah. Oh, indah. Oh. Oh, dulu rumah cangnya ada indah, ada di cunge yo. Tekan len. Oh, asal bo maksud sentuhan wanita terasa indah. Indah. Contoh, mara di belakang. Iya. Ya, apa nak terlambat itu? Oh. Pada jedo karena ibu-ibu ngapak matang wedang. Oh. Jedo wedang tuh ibu tuh makenyem bau manis rasanya. Oh, manis ada. Sing semua oke, kopi pahit saja. Kopi manis. Hah? Ci, ci. Ini. Pengumuman. Pengumuman apa? Telah meninggal sebuah bangke. Bangke sebelum meninggal. Oh, oh. Tapi zamannya ini kan len. Iya. Cang yakin di wewidangan jagat Sanur banyak anggar kasih medang sio nih. Oh. Ada apa? Anggar kasih medang sio udah gion. Bukan wakan. Banyak anggar kasih. Banyak kasih. Semua wanita yang ada di sini pasti menggunakan skincare. Apa tuh? Karena dekat dengan pantai dan udaranya panas. Oh. Skincare, pelindung kulit. Oh, ukuran cang, Bu. Ukuran cang, oke. Ukuran cang keto. Saya scroll TikTok, ada aja skincare merek Lingga Yoni itu. Oh, Lingga Yoni tadi ci balsem. Kak Yoni. Beli ke dia. Beli nih. Udah ada produk nih, Kak Yoni itu konyang di. Biar manis semang langsung praktek. Baru bangun semang masuk ke kamar mandi. Biar panas aja ke sekolah masuk. Mencelep langsung. Oh, mencelep, ya, nak hidup masuk. 2 jam manjur sing mesu-mesu. Manjur 2 jam. Yang penasaran, nak udah yang megelo, baru intip uring song pintu, ternyata skincare-nya digunakan. Pertama menggunakan facial foam. Apa tuh? Sabun wajah. Oh, pengebeganmu. Sing pengebeg. Sabun. Oh, sabun. Pek orang sabun kan facial foam. Oke, itu bahasa facial foam. Begitu. Dibilas, masuk toner. Toner. And then moisturizer. Begitu. Plester. Sing suud muntul, masuk ke kamar. Ganti baju. Sing, masuk di meja rias, pin mererot skincare. Oh. Pertama, day cream. Man cream, tooth cream. Sing itu day cream, man cream, book cream, sing. Maksudnya? Krim, krim siang, biar terlindung dari panasnya sinar matahari. Day cream. Day cream. Suud masuk serum. Serum. Pas tebal dengan serum, serem ya. Percobaan berhasil, 1 bulan, muané putih. Asik. Baongné selem. Muané putih. Baongné selem. Ya. Pas saudara ajak tangkil ke pura, masanggul bara. Oh, gitu. Isi hujan-hujan, cang orin majangan, gas bara, mua putih, baong selem, cara ngiring rangda. Masih mending di cara ngiring rangda daripada ukuran cangé. Ini ukuran sih. Nyuwun sok penarak, mabaju peluk. Begitu. Mabaju peluk, ganti baju nih, baju peluk ke pura, baju putih selalu. Oh, benar, betul. Baju putih selalu, iya, kulitnya agak sawo berat. Sawo berat tuh, iya. Selem tidong, buun, boya gitu. Begitu. Masanggul. Hah? Apa penarak misi canang, misi kembang rampe, masuba hujan, jadi meliar. Oh iya, hei, kembang rampe. Kembang rampe ini luar. Siap liwat di muka balai banjaré, cara kolor hijau. Ini bisa terus, woi, kurang sengap liwat, kurang sengap liwat. Ya genah, gue ini kurang cai sih, cara kurang cie. Iya. Baru bangun langsung ke kamar mandi, kurang cai seren. Baru bangun di meja rias, tek. Hidup lampu terang. Lampu ini melingkar. Ah, nok kadén. Oh, pupur. Pupur. Pensil alis. Pensil alis. Blush on. Blush on. Lipstick. Lipstick. Baru ke kamar mandi. Kemudian. Masugi. Lemah. Sing anyut pupur itu. Dia nang mulu soléh, sing nawang kurang cangé. Ini gitu. Iya, ngerejak. Anyawi, anyawi. Bungut ya, anyawi, anyawi. Cik ija tuh. Hah? Cik ija. Sing, nak lingah dak. Kipak nika sik, kipak mriki sik, di belakang, Pak. Ya. Ah, ngimak mriki, Pak. Ngimak, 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 ngimak. Apa ngimak kipak? Oh, banyak nyo, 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 ngimak. Kipak mriki, Pak, speaker. Nyo, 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 nyo. Apa nyo, nyo? Nye, nyo. Son, son. Ah, baru dengar. Ya, nye, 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 nye. Apa nye, nye? Cek. Wah, banyak. Nye, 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 iya. Acara yang sangat luar biasa. Biasa. Benar, kita. Nah, emang kita. Apa itu nah yang ngomong nih? Munyi ci sing jelas pun kangen kau. Sing, apa? Nah, jadi anak, nah, hari amal E A I A. Hah? Apa? Nah, hari amal E A I A. Kemerdekaan. Oh. Hah? 17 Agustus. Apa? Ni nyeng apa? Oh, tinting. Sing. Apa? Ni nyeng. Nyanyang. Sing. Ni nyeng. Sing. Apa? Ni nyeng, ni nyeng. Apa tuh? Oh. Cicing. Orang cicing, nyik, nying, nyik, nying. Ternyata bungut ci sing merdeka nih. Indonesia sudah merdeka 80 tahun, tapi bungut ci sing merdeka. Ayo, ya, bungutnya kakak merdeka. Apa? Bungutnya kakak merdeka. Apa tuh? Oh, main tekar, kau main tekar. Apa tuh? Apa tuh? Orang-orang bungut, alin-alin, ikan bungut. Ayo, ngalih-ngalih sengap, ya. Ayo, saya ngalih-ngalih sengap, ya. Pasti ngalih-ngalih suara sengap, ya. Itu, nah, itu, nah. Calonarang Banjar Anggar Kasih di Pura Dalem nih. Oh. Apa? Calonarang. Iya. Udah malam. Apa? Ni nyeng apa? Udah kan bang ngomong. Kasar saja ngomong. Dia ngomong bahasa Inggris. Lek adi di ajeng griya nih. Awak jangan ngelang-ngelang mau ngomong bahasa Inggris. Bisa sih bahasa Inggris. Yes. Wih, orang yes kan sepan. Halo. Halo. How are you? Yes. Yes. Hah? Contoh, hello. Hello. How are you? Fine. Fine. Hello. Hello. How are you? Main. Ini main. Sing, ini, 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 ini. Ya. Ini, ini. Macam ini. Begitu. Hello. Halo. How are you? Main. Main apa? Sing, kalau munyi ya malu, wah. Sing, itu fine. Yo, ya main. Ané lén, ané lén, ané tawang ci kan ora. Ganti, ganti. Ané tawang ci. Hello. Hello. How are you? Yes. Good. Hah? Apa? Sing, nah, yo, anak boleh abah kali. Oh. Yo, apa? Inggih. Hello. Halo. How are you? Yes. Good. Good. Good, good, abah saya itu baik. Good. Yes, 17. Apa tuh? Setuju. Dija ci ngoten di Sanur nih. Awak jangan. Setuju, 17 ngai-ngai. Sing awaknya bahasa Inggris setuju itu adalah 17. Sanda. Sing awaknya. Sing. Benar berarti ya tadi wakil bupati. Apa gitu? Anak ni emok, nah ni jaring, kalau aku betul. Di orang betul kayak sungai ci lah. Aduh, bahasa Inggris. Nggak 17 ya setuju sih, kawan. Nah, bahasa Inggris setuju. Wah. Bahasa Inggris setuju, eh? Seven. Nah, ini. Bahasa Inggris. Setuju. Ya, lulu nak sungai, jangan. Yang setuju sih 17 bahasa Inggris nih. Agree. Agree. Amat R, agree. Oh. Agree. Makanya ada persetujuan, agreement. Apa? Agree. Agree itu jelek ini. Ini kan ini baru, eh? Agree. Atau ya, agree. Agree. Oh, ya, agree, agree. R. Lah, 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 lah. Sing bisa. Ah, tukang pom bensin, pegawai pom bensin aja meyegan. Ijo. Di sini nggak? Man muyut kan, yo? Di Tohpati, Bi. Ibi. Tumpek Wayang. Oh. Kal ngigel aja cang ke Padang Sambian. Bener. Berangkat bareng-bareng bawa motor. Oh. Bawa motor dua, yang bawa motor sih. Begitu. Cang mudeng ya helm bojog. Ada helm bojog, sih. Sing bani buka helm. Ada sih. Dia buka sing bojog kan. Lagi si Tohpati. Iya, iya, iya. Pegawai pom bensin memasker. Memasker. Sing tawang cang cumi masih. Aduh. Patuh ya dulu kalau pegawai pom bensin gini. Hai, gitu ya, minum ngomong. Ngih, ngih, ngih. Apa? Ngih, ngih, ngih. Lengis, lengis, lengis. Oh. Pegawai pom bensin masaut. Begitu? Unyo, unyo, unyo. Mesti unyo. Kuda, kuda, kuda. Oh. Masaut yo. Iya. Pum, pum, pum. Menggambar. Sing. Apa? Pul, pul, pul. Wah, gedeg pegawai pom bensin ini. Iya. Cok buka maskernya, muanyek nih gitu. Iya, lu muka helm nyek, maknyo. Melangi baik dia memunyi nih. Bener-bener ni baik dia memunyi. Ya, wah, kan ibu memunyi. Malah cang nengok bungut cange buat abitnya. Ya, wah, ibu memunyi. Maksudnya? Awak ya, ibu ino. Oh. Baik itu nawang, mak yang raos, mak yang memunyi. Saja, ci pergino senior, sing nawang membedakan itu. Bapak itu memang nyekan-nyekan anak. Hah? Impal itu cacatnya. Itu cak impal sih. Ingat, raos tak lingsir. Again. Ini raos tak lingsir. Ayo, ikan nyemanya. Hah? Apa, apa? Cak ya. Nyok, nyeng apa? Ya. Apa? Apa? Apa nyok emang nyekan-nyekan anak? Hah? Ini raos tak lingsir, eh. Again. Ayo, ikan nyemanya. Nah, ini sih, jangan nyat-nyat tuh. Apa, apa orang sih? Ayo, dadi mayat. Oh, nah, sing dadi mayat gitu. Ayo, kan bawa dulu. Ayo. Oh, ayo, kita cumacad ring sesamanta jana, pan ri para jana utama juga ya ngaran. Ya. Jangan pernah melecehkan sesama manusia, karena semua manusia adalah makhluk yang utama. Ya, Pak Ut. Ini pasangan baut. Saya kalau begini, Pak. Ayo, kita cumacad ring sesamanta jana, pan ri para jana utama juga ya ngaran. Ya, Pak Ut. Oh, patut sih, mana? Cai, Pak Ut, semua omong itu adalah benar. Patut. Ya, one second. Setuju. Oh, sing kawan, itu benar-benar ini bantu ngomong. Ngelak-ngelak nggak? Ini yang bungut yang obat habis itu jangan seperti itu. Nah, ini gaya bekecot. Sengken, jelas kok, oh, bungut yang obat habis itu sengken. Ada, ada. Kamu itu pengantin. Oh, dia mati ya, dia cing apa ya? Seng. Kucing orang ada. Nak, ini aja dulu kan, kalau sama ada bungut ya. Lo mau nak yang sengken? Sengken. Nak mungkin yang pengantin. Oh, bukan mati, dia udah cing apa ya? Yang orang, yang apa kan abang cang. Seng, ngantin. Apa tuh? Ngantin, ngantin. Oh, ngan nyo, nyo, nyo. Nganten. Yes, tuh, yo. Nah, bu nganten sih kan. Wah. Tapi seken nih. Nih. Apa? Hah? Cang bisa gitu. Nih, nih. Cang bisa gitu. Nih, nih. Apa? Muong. Bu nganten misi buung. Sangsot buat lemari. Ya, ada masalah aja calon kurangnya itu bunga. Hei, payu jangan en. Ya, buung aja. Nih. Muong. Apa? Muong, muong, muong. Muong. Bungkung. Nyelam. Nih, aja orang noy, ngau. Lebih nak ngajeng brak itu. Brak ini orang noy. Ini lemak ini. Minyak, minyak, minyak. Ada air, kan? Coba akan di liwat ke pasih, orang noy. Sing, air, ha? Apa tuh? Sing, minyak, orang noy, kan minyak. Oh. Iya. Ada air, ha? Ke pasih. Sing, air, ha? Air. Minyak, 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 minyak. Patih, patih. Minyak apa? Oh, dari patih. Cina dari patih. Hmm? Kan di patih. Hmm? Melajah, cang kalau di Rangda kayaknya bin 6 bulan, bin ya mai. Dini. Rangda nih kayak, tapi sing di Bondres, Bondres leng gilir. Oh, cang Rangda. Sila di patih. Ini mata gede. Oh. Cocok sih di patih mah. Sirinah bungut di kedua fungsi kumis tebal. Melajah. Sungsut aja. Melajah. Oh, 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 oh. Lama, eh? Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Tung, tung, tung. Bos, kalau mau dulu. Ini apa? Itu udah pakai pesawat. Iya, nah, ya kan lawan jang. Sing ada dong wibawan pakai. Itu apa? Kengken ada mau menjerit biasa. Saya nggak tahu. Wah. Padahal ya. Lah, lah, lah. Bos, kalau mau dulu. Wah, seru. Walu najo. Hah? Walu najo. Oh, walu nao. Walu nangko. Sing, tak jangan bunyi di mana, oh. Oh, walu nao. Adi batu nangko. Walu nao. Walu najo. Au. Yang balik tukar-tukar, sini dari Rangda. Bang Saru bungut sih. Saru, yang mau apa? Cara, cara di Pak. Pak E, Bang. Pak E, Pak E. Oh. Nge, nge, nge. Ada yang cingin bisa cungin. Nah, Pak E. Hah? Buat deh. Bunyi kelirik. Rangda sih gitu. Ada asma. Iya, ada Rangda asma. Sel. Itu caranya bener-bener nih, Bang, ya. Sing ada orang nyungit, ho. Ate apa sing ada nyungit, itu caranya. Sing, maksudnya, cang kan membenahi ngomong aja. Membenahi, ingalah, yang alit-alit ke tiap mendingin. Iya. Nah, alit mulu semangat ini ngajikan seni budaya di Anggar Kasih, tuh, karena macam-macam. Seni dan budaya tetap eksis ini, kenapa? Betul. Uling generasi anak-anak diajarkan bagaimana dia memahami dan juga menghargai seni yang beliau miliki. Tapi diajarkan salah satu kebohongan masih. Iya. Oh, di Jawa ada punyan debong mau bunga kene. Karena punyan piune man selingkuh. Agak punyan jepune. Oké. Mentik dini. Ayo, anak ekor nasi. Hah? Anak luwung, nah. Apa ekor nasi nih? Sing banyak hias. Apa? Nyengok. Tinggal anak alit-alit, asal kan nepuk anak alit-alit tuh. Iya. Ingat kencang ajak nak, ajak masa lalu banget. Oh, kan ci cenik. Ah. Ci maan cenik pidan. Maan cenik, aku namanya maan cenik kan. Mula uling cenik di bungut ci maketep kéné. Mau nyengok, mau pakai bungut kan. Oh. Ini engkén bukan cenik engkén. Ini mana asal kan ajak ramai kan. Itu masuk. Hah? Ya, pidan. Pidan. Ni moné asal kan ajak ramai kan. Jauh. Asal EA. EA. Jan. Oh, kéné apa di sekolah nih Gus Wiratto? EA, EO. Asal EA. Oh, EA. EA. A, A. TK. Mujangé ci ajin. Oh, apa ajin lah? Apa? Oh, nak mau maco cang ajin no. Maco. Mau ening cang ajin no. Ening. Aknyat cang ajin no. Hah? Aknyat. Apa? Aknyat, masa sih kawan nyatnya? Apa aknyat? Aknyat, A sampai nyet. A sampai Z. Oh. Sekarang bisa. Oh, setiap maan pelajaran mau ening, oh. Aku umat yang ajak guru. Iya. Eh, kamu nak kemana Asmara Jaya? Hah? Ini mana gitu? Ini kok. Iya. Kebobolan bungut. Bungut apa bobol keceplosan? Ini madan Komang Asmara Jaya. Apaan sih, yo? Hah? Sing ada baru mesti ngacak. Eh, Komang Asmara Jaya. Nyet. Oh, Pak Guru ada Asmara Jaya. Ini ada gitu. Ah, lah, ini. Ini enggak. Ini ada gitu. Sini Komang Asmara Jaya. Tadi dua orang ada kan bungut. Eh, anak pakai cara kencing tangan. Iya. Ini apa? Nggak, nggak kencing tangan. Apa, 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 gitu. Ayo, sing, sing. Nggak kencing tangan. Komang Asmara Jaya, wah, iya, liunan warahan, bagus hadir junan. Bungutné medon intar, kenyemné ngadegin basah, munyiné ngaé inguh. Mang Eko bagus. Bungutné sing praga. Dak muntung orang bungut yang sing praga. Ini minum orang bungut yang sing praga. You in the fuck. Sok, gitu. Kalau you in the fuck. Cek, oh, aneh kan? Oke, oke, oke. Di bawah ni aneh kan, eh? Aneh, oke, oke. Aneh, aneh kan, eh? Aneh, oke. Hale hema onin kalan. Kenyemé nganyutang hai. Oh, ya. Awang tuh. Oh, apa nih? Ya apa, lu gancang gagal tuh, kan bukan ngancang. Belajar. Iya, tahu tiga. Ini dia sukses yang itu. Ada, ada. Kuangan suara bungut, kuang tuh. Oh, ini siapa yang Panah setiap pagi masuk. Raja Muna masuk. Hah? Setiap pagi ada. Hah? Tuh, bukan dengan semua-semua. Belajar. Ada cacing cila lagu. Saja. Nah, mungkin sekarang siapa lo? Pal. Nah, ajak moné nang biar orang ngengah. Eh, gitu. Yén mula ci apal én ening cangé, bang én ci S W A S. Oh, S apa S tuh? Saya. Hah? Lo apa orang apal én ening cangé? Apa? Apa? Yén mula saat ci apal én ening cangé, hah? Bang én ci S W A S. Oh, 2 juta dong mau beli es. Cai! Tak S W A S tuh jani banget nih. Cash. Iya, iu, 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 iu. Oh, pakai es mencicil ya? Sing, iu, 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 iu. Oh, deal. Iu, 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 iu. Nyonye. Iu. Hah? Hah? Iu, iu, iu. Nyonye. Hah? Hah? Apa? Apa lagi? Iu, iu, iu. Nyonye. Hah? Hah? Apa? Oke. Nyonye, apa? Oke. Nyanyi, nyanyi, nyanyi. Nyanyi, harus nyanyi. Sing nyanyi sih man 2 juta. Hah? Ya apa ya? Hah? Yuk, nyanyi, nyanyi. Sing, nyanyi, nyanyi. Tadi kayang bungut cangé usah benci lah. Aja yang 5 bulan kan bergaul gini ke kayang leluhur cangé bisa cungé benci. Nyanyi, nyanyi, nyanyi yuk. Nyanyi, Bang. Nyanyi, Bang. Kalau terus lanjut, ah. Nyanyi, nyanyi. Nyanyi, nyanyi. Hah? Nyanyi. Hah? Nyanyi, Bang, kan? Lo, lo, ya nyanyi, Bang. Nyanyi, Bang. Ah, nyanyi, nyanyi. Nyanyi. Nyanyi, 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 nyanyi apa? Oh, nyanyi. Ah, nyanyi. Nyos. Nyos. 2 juta, nah. Nah. Ci janji, nah. Nah. Pokoknya 2 juta, Pak. Tahu kan maunya, ini kan ibu, nah. Hale hema onin aran, nyamé nganyutan hai. Pak, nih. 2 juta cang mah. Aluh. Wis aluh. Alih sih mah. Salah. Tumbén aku nak cungih gedé. Biasanya yén panak cang gedé. Yén ya. Salah, salah. Jadi so. Salah, salah, salah. Alih héma onin aran nyameng nganyutang hati. Alih sih mah. Salah. Alih sih. Salah, salah. Mulih, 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 mulih. Mulih. Alih héma onin aran. Alih sih mah dong. Oh, cang bisa. Alih héma onin aran nyameng nganyutang hati. Alih héma onin aran. Harus cungih begini. Jangan semua. Marilah semuanya yang ada di sini nyungih bersama. Iya, né dia dadi mangku maning. Iya. Ngantep di pura. Oh. Nyé mangé nyema jangan munyung. Wah, man, manyanyian, mau hidup betul nih. Apa, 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 apa? Kayak betara bisa bingung, Bang. Yuk, angkat tangannya. Tolong, iya, angkat tangannya. Yuk, hening angkat pikirannya. Bayang angkat pikiran. Hah? Hembus napasnya. Hitung sampai tiga. Satu, dua, tiga. Mulai. Beli sengit yang sira, yang sing ngajak ati. Nyalian imah belalang. Adi. Nyalian imah belalang, ke, ke. Ah, ya. Nyalian imah belalang. Keke, keke. Ah, ya. Jelema resem, cikakas, keke, sejak motor. Hah? Imah apa nih? Untung nak jegég-jegég di samping sing nawang lek ati. Lek ati ini kakas sekolah keke. Ngayah mai ke Sanur manjus nih, boy. Di pasar Sanur manjus. Ayo, apa tanya? Mau Cuma kakas keke situ. Ini yang, ya? Coba juga. Wah, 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 ini lah. Yang orang di umau. Ajan dong. Yang ulin jam 7 semeng, yang manus, anti jam 11 tengah, yang manus. Adi bisa? Mau jalan, yang tuh. Adi jam 7 dina, ya, manjus. Ya, mau ngomong, ah? Anyut di sana, berapa kali? Mana-mana yang manjus sabun nih, boy. Yang manus, nak selesai, yang orang nganggo sabun, nah. Minta, yang orang manus, yang orang nganggo sabun. Kenapa? Sabun yang minta. Oh. Minta, yang orang manus nganggo sabun ngit. Pantes genit nyit dengan sabun. Sing, sabun ngit. Oh, nyit. Sing, sabun ngit. Masa sing awaknya sabun ngit? Apa tuh? Aku tuh, nak sabun ngit, lo. Sabun ngit ngelah ya ipal. Oh. Sabun nyenyui. Ada ben misalnya sabun nyup. Apa nyup? Nyup. Apa tuh? Nyup. Apa? Nah, sabun nyenyui. Sinsui. Ya, lo anggota yang udan, kan? Jadi, nu, anggota? Oh, musuh. Anak yang, oh, lah, anu tuh. Oh. Begitu? Nanti kan sabun lah. Sabun apa? Mahal, mahal. Sabun yang paling mahal kan, anggota. Aji udah sih. Aji 25.000 apa sih? Apa sih? Oh. Di selain. Oh. Sabun apa tuh? Sabun Eol. Sabun ekol. Sabun ekol di selain, cang sabun kenyang aja seket mah. Sing. Sabun Eol. Oh, mana kena caranya? Beli ci sabun ke Indomaret. Pak, Pak, beli sabun Eol. Sing. Sabun Eol. Eol. Nying apa? Nyamun nyengol. Nyengol nyamun. Dettol. Apa ya? Tuh, bu nanggo banyak bersih badannya, makanya manjus. Sabun sing mempan, obat ada yang buat alergi gitu. Ayo, sing, sing. Sing, sing, langsung alergi. Ampura niki nyerwang. Ampura niki sareng sami. Lu resem. Malang bati mumi ya. Ampura sang niki tiang mu anak kumbang niki, nggih. Asal ing tiang, oh, nak mau pesu peluh. Nak lah, mbok enet awak tiang. Oh, alergi ya, dan itu. Sing, sing, sing alergi orang ya. Di depan tiang, oh. Nak nunggu jalan. Lo, nak sing alergi orang, macam obat sing alergi orang. Mana apa? Nak anu orang nyeneng. Apa? Sak biang keringat. Dia jenis sak. Dia jenis sak biang keringat. Hah? Bangkiang ci genit sak biang keringat, yang nasi genit gong biang bukan cuma. Ya, kalau itu kan biasanya aja murahnya tuh. Biang keringat. Oh, yang itu kan biasanya aja murahnya tuh. Iya. Karena emak yang olahraga, emak yang olahraga. Bangun pagi. Bangun pagi. Olahraga, yang. Begitu. Besuk peluh, yang. Besuk peluh. Ini lah peluh, yang. Nah. Ini peluh ya, sik murah, yang. Iya, iya. Hauk, yang, murah, yang. Iya. Mu, mu. Hah? Hah? Apa? Sing, yang. Hah? Hauk, yang, murah, yang. Iya. Mu, mu. Oh, ini mak sambuk, orang ngepak. Sing, yang, hauk, murah, yang. Mu, mu. Oh, mu, mu. Masa sing lewat imu? Apa? Nah, mama. Mama. Nah, imu. Imu. Ngancen. Adi kan ngapain? Udah lebih ke 30 menit, ci kéto. Oh, nyo diangkat kasih cungih benci. Ini. Nah, langsung ke anjing. Nggih. Oh, eh, eh. Eh, dia magenep satuané. Nah, ingat, ya, jalan, ingat. Nggih. Sambil nang berjalan, sambil nang anjing. Nggih. Lagu anak-anak, nah. Mana, Cek? Mama masuk, mama cemburu. Ya, mama kali mama baru. Apa kok langsung udah sebenarnya tuh? Mama pesu, mama cemburu, mama aja sing lah gaé to. Mama pesu, mama pesu, mama cemburu. Mama pesu, mama cemburu. Coba sing lah gaé mama cicil. Ini mama kali mama baru. Tadi mama kali mama baru lah, kayak bungut. Tadi bungut sih cara kaset bisa aset pilih patuh. Mama. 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 Mama pesu, mama cemburu. Ini mama kali mama baru. Mama pasti. Dah, saya bungut sih cara bungutnya. Mama, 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 mama. Tahu apa ya bahan cek nyak ngontal gitu bungut ini. Dia kan biasanya nepuk cewek, kita pesu cek ada mama baru. Oh, iya. Asal mak kesempatan pesu nepuk cewek langsung bom. Gitu. Kasih tanda, Bang Ida mengipekan. Tidak perlu menyebutkan nama dengan tanda. Misalnya ada cewek sampai jadi mangku melinggih. Ini ada cewek bau bajang misalnya. Ini kan jenik ini anggap jenik bau bajang nih. Langsung kayak gitu, Cak. Oh, ini bajang, dia paling ini bajang. Bajang. Coba, coba. Hah? Coba. Hah? Ada nenggil mau cili. Coba. Awas. Coba. Wah, mama menyuruh, mama cemburu. Ya, mama kali mama. Bungut. Eh, itu satu angin. Jani raga ada di pasraman. Benar. Wih, kéné gumi ini jani. Yang mana? Ini pas sak biang kali ya. Ini sak biang gua ngaji bisa kalau ngajinya. Mama. Yes. Jadi udah. Ya, jadi kan. Ada di pasraman. Heeh. Ja gara-gara lantas Ni Sumambang maling putran Ida Sang Siwa Gandung. Gerubug gumi. Suba kebakat bengalit gerubug gumi jadi. Jadi kéné mempengaruh ke tiba-tiba malu pang pada sayaga. Pang onyang. Apa, Pin? Lu gitu. Mama. Mama. Ayo. Main. Ada di mana? Ayo, main, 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 main. Wah, ada nyamo-nyamo di pasih, paman aku ngoredo. Nyamo-nyamo di jajan, paman masih nyambatin, main, main, main. Ayo. Pukul, eh. Alih gaé di sisin pasih dadi nelayan. Sesai kaginané kancing, mencah. Ni kéngkéné ramé ni, nah. Tak udah ni, nah. Wéh, wéh, wéh. Adah. Eh, ngalih, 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 ngalih. Kéné suba. Gumi grubug nénénan. Ada mulai kamu, ada mulai kuai. Aduh. Alian-aliané kéweh. Bin dingeh pisaga prana. Jani gelem. Bin telun suba ngalahin. Begitu jani nyakitang wasang.